Okay. Baik. Baik, kita mulai ya. Pertama-tama mari kita ucapin selamat dulu untuk si Jin, lalu kita mulai. Ada yang mau bertanya? Pertama, jadi kan ini tunggal putra Cina setelah 30 tahun lebih, 30 tahun lebih. Akhirnya ada tunggal putra Cina yang bisa juara di Indonesia Open. Gimana rasanya bisa memecah kutukan? Bisa jadi 35 ya? 1989. Iya, berarti dari 35 ya? 他们说这次中国的男单选手夺冠是从1989年到现在，你是第一次就是打破了这个记录，然后对于这个你有什么要说的吗？反正就是，其实我并不知道，就是你们现在说了我才知道，然后我觉得能够说能够去在这个差不多30年吧，这个拿又。能够在印尼能够拿到这个冠军，我觉得肯定非常开心。然后也是证明了我们最近这段时间中国队啊、男单组啊都是一个向上的一个势头吧。Dia sendiri juga tidak tahu ya, yang last time pemenang dari China itu di tahun keberapa, tapi dia sangat-sangat senang bisa mendapat juara hari ini. Ini membuktikan efforts dari men singles team China itu benar-benar sangat bagus sekarang. Ya, pertanyaan kedua. Iya, terima kasih. Ini kan jelang Olimpiade ya. Lalu ini mungkin adalah turnamen terakhir sebelum Olimpiade ya. Dan bagaimana si Uci memandang Indonesia Open ini? Apakah masih serius atau menyimpan tenaga atau nanti peaknya di Olimpiade? Seserius apa melihat Indonesia Open ini tahun ini? Terima kasih. 因为奥运即将到来了嘛，就是很多选手可能就是在这次的印尼公开赛当中。 没有放得很开，对于你自己，你在这次的印尼公开赛当中，你觉得你自己的表现已经达到最满分了吗？就是谈不上有什么分数吧，因为其实如果到了奥运会，每一场都会更加艰苦，然后我觉得，更多的在场上，大家都要看这个场上一些随机应变的一些能力吧。我觉得这次比赛可能。 做的比较好的还是就包括上一站吧，还是在新加坡的时候，虽然说就是在奥运之前的这2站比赛，可能大家都会有所保留或者怎么样。我觉得就作为我来说，因为每一场都是对于奥运会之前一个比较重要的这个试炼吧，就是。Menurut dia di pertandingan kali ini dan di Singapore Open kemarin, semua orang itu pasti takut takut. Terlalu lepas nanti ada cedera atau gimana, tapi menurut dia pasti dia serius menghadapi pertandingan kali ini sih. Yang yep. Di paling belakang. Sejak hari pertama kan ini banyak, si Yugi ini kan banyak melawan teman-teman senegaranya ya. Udah 3 perwakilan dari teman-temannya sendiri yang dia ngalahin. Apakah ini menjadi bukti bahwa si Yugi saat ini adalah salah satu tunggal putra terbaik di China, dan apakah dia percaya diri untuk bisa menjuari Olimpiade besok? Terus yang kedua, ini final ini kan semua banyak di semua sektor, semua diisi oleh pemain-pemain China. Apakah ini juga menjadi salah satu bukti China akan kembali berjaya di Olimpiade Paris 2024 nanti? 对这一次，因为所有的项目中国队都有参与到决赛。对于这次中国队的表现，你觉得有没有机会再一次在奥运会再夺冠这样子？我相信我们中国队这个五个单项一定是冲着这个最高领奖台这个冠军去的吧。然后这个公开赛表现只是一方面吧，更重要还是。 接下来一段时间准备去在这个巴黎奥运会上能够去夺得这样的一个成绩，我觉得就是现在的表现不代表后面表现，我们总之就是目标肯定是一致的，就是冲着冠军去的。Semua tim mereka itu pasti untuk Olimpiade targetnya itu pasti mau menang menjadi juara. Untuk kali ini untuk terutama untuk yang kali ini dipandang sebagai sebuah latihan juga ya buat mereka sebelum masuk Olimpiade.
Jadi tentu nanti di Olimpiade dia sekarang masih belum tentu nanti akan sampai di mana, tapi mereka pasti akan berusaha semaksimal mungkin untuk tembus ke kejuaraan Olimpiade. Dia kan ini sejak Komnas HAM kan belum terkalahkan. Bagaimana gimana cara dia maintain performanya, apalagi nanti kan dengan kemenangan ini dia bisa jadi peringkat satu dunia. Terus yang kedua kan dia pernah mengalami masa yang kena sanksi itu ya, yang sampai belum bisa berkompetisi. Nah, bagaimana cara dia untuk bisa bangkit sampai bisa seperti sekarang? Terima kasih. 就来问了两个问题，第一个问题呢，就是看我思维，之后呢，你的表现一直处于非常的好的状态，那你是怎么维持这么好的状态？还是一样吧，就是每一场，对我来说都是奥运前的一场这个训练课或者是试练吧，就是必须全力以赴面对每一场球，才能在奥运会上有可能会打出一些精彩的那个比赛吧，我觉得。 从去年后半年到现在，就是说每一场都是尽全力的去准备去比赛，所以我觉得慢慢的把状态打出来，然后希望最后在奥运会上能够打得更好一些。 Pertanyaan pertama dulu ya dijawab. Jadi setiap pertandingan sebelum Olimpiade ini dipandang sebagai training bagi mereka. Jadi dia akan fokus di setiap pertandingan. Dari tahun akhir kemarin sampai sekarang itu dia fokus terus. Jadi dia juga berharap bisa mendapat hasil yang maksimal di Olimpiade nanti. 然后我刚才有第二个问题，就是你之前几年前有遭遇到一次就是一年的竞赛的那个过程，你是怎么从那个时候怎么让自己重回这一次的赛事，就现在顶尖的水平这样子。 说呢，因为有些事情还是过去了就过去了吧。然后我觉得，就是重新回到这个国家队的这个大家庭，我觉得最重要的就是自己提高自己的水平，为国争光嘛。然后没有想太多这以前发生的事，我觉得最重要就是往前走。Okay, yang sudah lewat itu sudah berlalu ya. Jadi dia lebih makannya ke depan. Jadi yang terpenting itu tingkatkan level dia sekarang untuk menghadapi pertandingan selanjutnya. Sudah selesai. Oke, terima kasih untuk semuanya. Oh, Pak, mau tanya lagi terakhir ya? Ya, buat Shin Yuki kan jelas setelah pertandingan ini pasti ada evaluasi untuk menjelang Olimpiade nanti. Kira-kira apa yang paling besar yang dievaluasi dari permainan Shin Yuki untuk tampil di Olimpiade nanti? Dan yang kedua, melihat dari Indonesia Open ini, bagaimana prediksinya dia sendiri untuk tampil di Olimpiade nanti, apakah optimis dapat meraih medali emas? Dia akan 我们作为这个竞技体育，一定需要这个信心去支撑我们自己的技术、战术，包括体能。就是有了信心，可能在场上才会有更好的发挥。所以我相信我们去参加这个奥运会，我们一定会带着这个全力以赴，包括全部的信心在场上吧。再一个就是，我觉得很多东西就是还是体现在一些比赛的过程。我觉得这次这两站也有好的，有不好的，但我觉得我们现在。 回去之后就是开始慢慢总结这块这个好的和不好的吧，然后去慢慢去训练，然后时间也不多了嘛，然后就希望在这段时间里能够尽可能的去补缺吧。Menurut dia kali ini yang terpenting di Olimpiade itu pasti harus percaya kepada dirinya sendiri ya. Jadi walaupun di setiap pertandingan itu pasti ada yang hal yang bagus atau tidak bagus yang perlu dievaluasi. Jadi sekarang kan sudah dekat Olimpiade, jadi dia setelah ini kan harus dia kan balik ke China, dia akan mengevaluasi secepat mungkin untuk apa yang harus dilakukan untuk menghadapi Olimpiade nanti. Tidak ada? Oke, terima kasih. Thank you. Kita